Wandzani wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Enga si ndapvi, emndru yambedje, uhusu emajadiliano, uhusu e dialogue, Rais Azali yaitsahao, yalika wandru, raona walo kinyume wadjitamka, ha ujimlifu wahao, he namna wadjipanga, wamba uka kwana hwenda. Raona wadja ujumbe pvanu wa he umoja, udzima wa he Afrika, wahadisi ni sirikali, no walo kinyume, zama za kiraia, na tumu, halafu na raisi, walawa. Entsi inu izo mi ndjo hamba ndo ukaya ngapvo uhafilifu wendji, bese karitsudjifikiria nono. Rais Azali ngutsaho mahadisi, harumwa mahadisi yao, umuhimu, lezi voti za ho mwaha 2024. Apvo hamba ka ngwandzo amani. Ngwandzo imani. Ngwandzo mahadisi. Sha djamani, namna nahamba, e barua, e namna yandzihwa, e namna zinu zandisa, mndru katsuona sirikali yakantsi yafikiri. E barua tsisubuti tsamba ukaya mafitsi, mafitseni. Hasababu hindrini, randzi namna yandzihwa, mndru aona ukaya tsi ndrongoo yanikiwa wandru hazi wazifikiri, wastehi yo ila daula hao. Owalalikiwa, halafu la dhambi, djumwa dhambi, ya uka harumwa e barua iyo, e mhuu wahe sirikali, e mhuu wahe ourenda, hatsanganya she ikao shihuu sho hukumu harumwa ze ndrongoo izo. Izo zo utataradudi randzi. Riono, baishe ngamdjo hamba ukaya wendji wahanyu yanu mafitse, mana mfanya ukaya siasa izo nyambo, wandru wahundrane, wandru waishiliane, halafu zike kazifanyishiha. She mana entsi yahatru itsuhenda, ndo uka kapvatsi mastehi, netso djo ndo ya sharia. Eni mndru ngufanyo izo andzao. Raisi, izo yahamba ndizo, uko mdunga, wala uko ukaya kinyume, wo udja wareme hata, sha eka wa ukubali ndrongoo, wo kwa kantsi randzi wamba kangena zirendehe sharia mfano, hauna rangalie, e namna sharia shambao. Sha rifanya ukaya, izo rambao, izo randzao sharia. Na izo zitsahwao, ndo unda daula ya mastehi, daula ya sharia, daula woko mndru djuwa izo yalindwao kiraia yafanye, sha pvahe mndru djuwa yadai ne daula uka nyi ufanya ndrongoo kadha. Muhimu, umuhimu hawe mihima hentsi, mndru katsona ukazangu. Tsudjelo mweshelezani, pvala pvafanywa ze assises. Ni wakati wa heze assises, tsamba ukaya, ntsina hwenda harumwa assises, ntsina ushangiria assises. Ho utiti wahangu, eka e assises izo, ngao ya handani yahao, tsi ndo unde daula. Ntsudjelo mwambiani karamba daula, e État, apvo nde ule uwezo wahao wa ustehilwa, nde ule uwezo wahao wa utekeleza ze wadjibu zahao, zihifadhwi raia, zipvonese raia, zisome raia, zihukumu raia wa kiamani. Na izo kazitsufanyiha. Tsi ndo uka siasa basi, Ndapvo ko kapvatsi mdzima ndasi utundo ukaya emndru urengwa hazini ya sirikali yakane uwezo waheze ndrongoo izo, yaani wafanywa examen. Izo ndizo nakaudo wambia madhwamana wakati ula ukaya, usiku mdjo unambia ukaya, ezidjo kaula wana handani harumwa assises, ndo uhantsi daula haina mwana mkomori ya udjuwa minu ukaya inu yahahe, emana eka ngena uwezo, ujuzi wa ndrongoo kadha na kadha, ujuzi wa hazi ya mhono, ujuzi wa usomesa, ujuzi wa udoktera, ngudjuo uka ngudjo henda ha examen, eka haihundru, apvo kapvatsi koti, kapvatsi mdjomba, kapvatsi mdji, sha ngudjo nikiwa e hazi iyo, eka yende yatrende harumwa examen iyo. Iyo ndo wakati ridjo kamba kangona daula. Apvo kapvatsi Mndzuwani, kapvatsi Mngazidja, kapvatsi mdji mhuu, kapvatsi mdji mtiti, kapvatsi wa famiyi nkuu, kapvatsi mtiti. Emba ndrongoo iyo mpaka ndapvasa karitsuzamba. Zamba kangarengwa ndo hazini, halafu wala walo pvala warongoa hawo. Iyo ndrongoo ndzima nadjo hamba ukaya ze parti zontsi pia ngazishindanao, ukaya wale amini uka haina mndru djo kaudja apvo, izo ngazistahilwao. Iyo ndo ndrongoo handani. Halafu ngapvo zasaya, epvanu ngasinda upvi na izo. Sha tsikandza ndedjeyi ukaya e Union Africaine wadja. Walo kinyume ndo wanu Rais Azali. Ayi, wende wanu Union Africaine. Ila wana uka e Union Africaine, wamba uka kapvatsi ma prisonniers politiques, ngapvo ma détenus politiques. Iyo nge onesao ula unanyile wahatru. Zahandani Union Africaine, wo wapvehwa, enge mndru hangalia, wapveha wadje watunde ndrongoo. Entsi ngiyo dje? E opposition, wao ndo wafanya ukaya le suala linu lahe dialogue like yapvo, wao wadjo djuwa hamba ukaya, izo raha kasizidjuwa, rais hamba kangutsaho dialogue, izo wanu ulawa wadje hunu, kapvadje kapvavumbulwa dialogue. Wadje waonese ukaya ngapvo ze tabu za entsi, mfano, ndo ukaya emidji ya pvasa, ila ukaya wazila watsirongowe, emidji ngwarongowa. Wafanya maandamano. Sha wanu wadja harumwa mission, Kingereza hambwa fact finding. Yaani watsahe ezipvirao. Ewa djo amba kuko djo na ndrongoo. E djumwa yakaya pvira, riono raisi ne sirikali watowa masoroda wadjaza iho hata ntsi pia. E opposition, waishia ukaya Union Africaine wafanya uka djamaa we Mwenyezi Mungu nde hadja. Kwadjatso saidia randzi ila midji. Waonesa kwanga utukivu, hau amani, uka wakantsi wala wadjo ambilwa kashe. Sha, eni mndru adjuha. Hamba ukaya, ngwendo yaishiliwa, mesenge na faswaha, ha wandru watsodjuwa, djuwa ukata shawiri. Wao ngwadjo kanda wafanye rapport. Wala ndo hazi. Sha pvanu sisi udjiona watiti hakuu, halafu yela pvondze manga, e Union Africaine ngwadjao. Waka udja watsahe ze ndrongoo zipvirao. Kwadjaona ndrongoo. Aho nge leo eka ndo wakantsi wamba ukaya pvanu, kwadjafanya kudja awu wahulwa, ha. Yo tsi laza ha. Wadje waone, kwadjaona ndrongoo. Kwadjaona ndrongoo, mana mi uza makalo zindji. Hususwan na opposition, djamaa kwatsu amini uka emidji ila waishemeza wilaya hawo, za ndrongoo Moroni basi. Na hapvo, mi ndo uka ushemeza uka za ndrongoo zike amani, adi pvanu mndru djuwa uonesa uka za ndrongoo zendo naye amani. Sha wafanya uka ndi makaulu ya hawo basi. Na pvanu, ngasi harumwa tabu, mana kapvatsufanyishiha voti inu maha. Apvo nge apvo kapvatsi mndru wa opposition, labda djuwa, au mwenye, laka udjo kamba ukaya mimi, ngamina nvu kadha. Opposition yoneha ukaya, ngendo mfano harumwa voti yeshinda ye onesa zila voti zahazo. Hau wo ushinda, wamba usiku kadha, ngarifanya ndrongoo kadha, ha amani, hau hadjao, wazionesa. Yo nde kutsonga wala walo pvondze wambe uka ngapvo nvu kadha. Zinu kwezo ngazifanyishao. Sha opposition kwatsu amba kazo za hao mfano, au kwatsu amba ngarizisaidia. Juzi washangiria. e mabedja. Na nyi ngamdjuo ukaya emana Azali, raisi, yatrende yambe uka ngu paro dialogue, eka ngapvo mgala wa handani nduwo, ndo usisa le djoto, apvo nge wandru wakubali. Sha pvanu ira ye opposition, wandru djwamba ukaya, ngari muna ushasi karitsu hadisi. Ze ndrongoo zahe dialogue yo bayi raha. Wo ndo wafanya ukaya ike élément central wasaidia raisi Azali. Apvo nge, nyi ngamdjuo uka mi hamba uka na pvwake mahadisi ya za sabuzi be ntsi ngiyo mbilili dju. Ngiyo mbilili dju ha sababu hindri? Ha sababu nda zila nonao, tsi opposition, tsi sirikali, kapvatsi wandru waishiliwao no ushababi. Ukaya mndru ngena mvungure mubaki wera ngo tuperizo, apvo katsuishiliwa, iyo nde oneso ka entsi ngiyo harumwa taabu. Wandru kwatsulala, wandru kwatsulemana hana usiku. E sirikali nde nono wezi yote wandru pirizo. Sha entsi ngiyo harumwa taabu. Apvo nge, wandru nadjimakinishe, tsidjwamba ukaya, e sirikali, henye. Ngammonao. Ngammonao ka ze ndrongoo zandisa harumwa midji miraru mine. Kamtsudjuwa ka ngamdjoka urema ndahu. Ngapvo wandru waremwa, watolwa prison, watsongwa bazila wizo, watolwa ndrongoo. Tsizamba, uka kapvatsi ustehilo. Ariwono sontsi pia. E video ya waziri Djae, uwo mndru asomesa, washeo. Sha hapvirwa apvo, nalawe, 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 no ushababi. Apvo nge entsi ngiyo harumwa udziro, ukaya leo kapvatsi wandru walo kinyume wadjipanga waishilianao, wamba uka ngarindzo ho ndrongoo kadha, iyo kedjaka ulazimu e sirikali ido djifereshe, mana eka pvwadja udziro wa ndrongoo, kapvatsi mndru djoka uishiliwa. No wako profiter harumwa ndrongoo dja malizo, tsi nda wala wandru wako fikiri. Bahi, ngandzao, nyi madhwamana heze mpande za ntsi pia, opposition, mfikiriye mono, wandru walemewa. Onge wandru wadjo hamba, mabedja watoto wa pewu wanu, eze handani, harumwa ze ntsi pia hata zila ntsi nkuu. Eka ntsi ilemewa, ngapvo mabadiliho, bahi nkado zindji ndo ushababi, ndo wakushebeza. Rono Farantsa, 68. Rono Marekani, beatnik na wao wontsi pia. Wao ndo wakawona, hata wabadili harumwa guerre du Vietnam. Ze ntsi zontsi pia. Apvo nga wandru kantsi pvala ndo baka wanu walanda hupvi. E wanu walanda hupvi sha. Wala ndo walo ne damu mbitsi. Wako ushemeza. Ha umavu uwona tabiri za maudu. Tsina kauletsa. Zinu ngizo msadjadja kapvatsi mndru ushindwa haelewa hata mba ndrongoo. Wendji wahanyu waniuzisa leo, uka epvala rambe Imam Badjirafeli, apvasa tso ingupvehwa balozi UNESCO. Izo ntsu hamba ukaya, ntsuona ukaya Imamu Badjirafeli yetsi mndru wa hwenda UNESCO yake balozi. Iho mahala pvwako ntsi zindji zupveha wandru wataalamu wadjulihanao harumwa ndrongoo za utamaduni, harumwa ndrongoo za falsafa, dini na ndrongoo namna iyo za fikira. Eze pvale izo zontsi, Badjirafeli, emndru astahiki. Yetsi fonctionnaire. Hata ntsi nkuu zindji, e handani Marekani. Pvokaya mabalozi pvoko ngwapvehwao ni raisi. Ha dzina lahahe. Ehe. Sha ntsa mndru zamba ukaya hapvehwa ni raisi. Anu ndjo kamba, kungudjo kamwema. Hau kana ukamwema. Tsamba ukaya, ye mndru yastahiki hazi inu, apvo nge eka mwandru dja mabadjira feli. Ngwatsungulwa harumwa hazi yastahiki. Apvo, nduna shukuri ya reme kotsi. Wadjau. Rifanya kazi na kozo ntsi pia zo, tsuka siasa. Omgo hipvendza raisi, Azali, harumwa udziro alo nayo, ye mndru wa siasa, yo hena mndru wa siasa, yo uzifanya zontsi pia. Ngudjuwa ukaya eka hapveha mndru dja mabadjira feli hapveha balozi, apvo ngapvo wandru wadjo ubayizi hanyu, ngwadjo uzingamanyiha, e mana badjira feli. Ha, ye mndru wa dini, kadja paro hamba uka nge Azali, uka tsi Azali. Tsi le riko ufanya ukaya. Ulamba ukaya katsi ni wo ni mremao, apvo ngu mremo, ba ngamwandzo ni mreme, mana yo nde siasa hatru, sika kushinda na fikira. Apvo, ritsiandise ya pvasa. Uhukumu mndru yanikiwa hazi, mndru yaonesa ukaya ye ushinda. Hamba izo afikiri, harumwa matengo wendji, matengo wendji. Rimhukumu kabla ridjaona. Izo yadjoka ufanya. Na ritrende, rifikiri, riambe ukaya, apvasa pvo raparisa mndru pvoko ye ushinda haishiliwa, ha ndrongoo zindji. Ulona utamaduni wa kihatru, kikomori, wa kifarantsa, wa kiarabu, ne dini. Apvo, eka ngena jitihadi, eka hasaidiwa ye ushinda harenge funvu, harumwa ulemengu wa leo, ila ntsi hatru itsanga ndrongoo. Eka hadja haonesa ukaya nge pvala ili yarumishihe tsi nde ntsi, na iyo nde namna yapvehwa. Mndru pveha ntsi, mndru rumishihe ntsi, sha mndru hantsiwa ni la raisi ulo apvo. Wakati ila, kapvatsi udjo kosa za hamba. Sha, etabu yahatru, ndo ukaya, emana, eka rireme badjira feli, apvo apvasa itsuka lazimu ene mndru yambe uka nguremo Azali. Ulo harumwa daraja nkuu haut fonctionnaire. Wakati ila démissionner. Apvo nge, mi tsina ukurubifu wa badjira feli, djama nde madhwamana wasatse. Sha nge lazimu wo pvatru ula utsaha uka edaula ike ya haki. Yado djibali ya ki haki. Yeona randzi nge hukumu. Eka kadjaona, ye ukana taradudi yahe ho itswani. Apvo nge, ngamredjeyi harumwa dialogue. Mimi binafsi, ngamono ukaya ina ngozi namna zindao, edaula ya namna yendao, e dialogue iyo tsi nde yaka utrendea. Wamba ukaya ngapvo amani, ondo la raisi nde namna yamba. Ehe, nge, epvanu e dialogue leo ya voti napvo zila sharia yafanya zontsi pia ngizo ndapvo. Kapvatsi hata mndru uzifikiri randzi hindri. Napvo ngapvo ndrongoo zindji, reka dialogue, reka tsi dialogue, raka ulazimu zifikiriwa. Harumwa ulemengu wa pvasa. Harumwa udziro wahe ntsi. Uchuma, mndru ntsi afanye dialogue yahe, uko mndru parisa wandru wadjo kapvo. Sha wandru wendelee na udai eza lazimu zidaiwe, izo nde zikosao, epvanu wandru wadaiya uhindri. Nalawe, haya. Halafu wandru ngwafanyao. Izo ndizo Wakomori walindao. Epvanu zaka ulazimu zifanyishihe hindri. Mana, pakari apvasa wandru ngwatsongore mabasi nalawe. Haya. Kweli ze voti za maha 2019 tsi za haki hata. Mi ndjenda na voti. Na mi tsi maberuka, 2016 tsi mvoti. 2000 zila, za 19 hata. Ndjadjo hende. Apvo nge, narikera apvi apvasa. Ridu hambe za leo na mabudu. Epvanu nyinyi bo opposition, e muhimu wahe ze ndrongoo hindri. Na pvo ke karidjo ka raisi ye ulawa. Ngamdjo udja, baadhwi yahanyu ngadjo udja. Ezidjo ka ubadili ha hindri. Omsindji wahe daula hindri. Apvo nge ngaridjo udja harumwa fikira na nyaswiya za saya ze ntsu zidjao. Sha tsikandza nambe ukaya, omngala, e opposition ndo wadjitiya. E mana e Union Africaine, kwadjaka udja pvala, wadje wahadisi dialogue, dialogue yo Azali. Tsena iyo idja, baanda wala uka ngwadjao, wadje wafanye fact finding, wadje wafanye enquête de terrain. Wandru wafanya ukaya, ngarendo pvala na nambe kakatsi ya dialogue, dialogue na ifanyihe kadha, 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 kadha. Apvo nge pvo hadisi sur la base, hazila msindji, harumwa le bangwe, waelehwa wavurwa ni Rais Azali. Na ngodjo kaudjuwa wambe kaya, izo tsi ndihori liyo. Ngapvo ndrongoo kadha, ntsu amini na nzuka ya opposition wabaliya makartasi, wamnika, kabla. Bese ngapvandzihwa barua. Sha ntsu amini ka wandru washiliana. Pvanu sisi, leo kwamba kamdunge hindru, ba ngena faswaha. Harumwa ze ntsi zontsi piya, faswaha ketosha, yo handza zitrendwa. Hata yapvo, siku wasa tsena, masiku mema.